Anbiya alaikumsalam. Lôn neuk tanyong huköm gala meugala. Peue jeuet dalam agama? Na peurtanyaan bak biru bak keureutah. Assalamualaikum Abiya. Huköm gala meugala. Peue jeuet dalam agama ataupun peue jeuet bah agama? Gala teungku, bahasa tanyoe ureuëng tuha jameun, bahasa Aceh awai, gala. Makna gala, tapeupinjam harta, tapi tamutang harta gob keu jaminan harta nyang tapinjam tamutang nyan, tajok harta geutanyoe. Meunyoe bahasa geutanyoe nyan geukheun gala. Cuntoh, tanyoe na bak-u teulimong bak ataupun bak-u 10 bak. Tanyoe na bak-u, peureulée péng geutanyoe meudua manyam meuh ataupun simanyam meuh. Tabeudôh tajak bak ureuëng na meuh, "Hai, neubi lôn mutang meuh simanyam." Man putra jeuet keu jaminan, kupeugala bak-u keudroe na 10 bak. Geubeudôh ureuëng po meuh, geujok meuh keu geutanyoe simanyam. Bak-u 10 bak berarti dalam jaminan geuhnyan. Nyang geukheun deungon gala nyang ka maklum bak geutanyoe, nyang ka maklum bak geutanyoe dalam gampông. Berarti seulama meuh gohlom geupulang lé ureuëng mutang, nyan bak-u 10 bak nyan geuék lé ureuëng po meuh. Nyan kon boh tok geuko, situek-situek geupuwoe u rumoh. Tukok-tukok geuangkot, geuleupak-geuleupak hana tinggai. Meunyoe ureuëng buloe. Sabab geupeugah gobnyan na meuh geuipat simanyam. Ék jeuet meunan? Han. Keucuali man han jeuet iba nyan, desya, hareuem. Karena kita telah membawa mudarat kepada orang lain. Hora huköm jih intifa' liddain. Kita mengambil keuntungan daripada mengutangkan harta kepada orang lain. Nan mantong ureuëng mutang meuh nyoe ureuëng meukarat. Nyang hana meukarat na geujak mutang? Hana geumutang nyang hana meukarat geuh. Geujak mutang karena hana sapeue na. Tabeudôh geutanyoe, tacok bak-u gobnyan, u muda tapot. Nyan leubeh parah bak Jepang. Akai, kon Jepang, akai. Hanjeuet. Meulanya. Nyan teuka keu Jepang bèk weueh-weueh na that. Akai ka lheueh kupeugah nyoe. Akai Jepang. Kon Jepang lagèe nyoe, Jepang jameun. Jepang lagèe nyoe ka carông-carông. Mantong jih peugah tanyoe ék tok. Ha, peubloe lam buhu tanyoe, bloe ata jih. Ka. Man kiban cara nyang jeuet? Nyang jeuet peuduek jaminan. Neubi meuh keu lôn simanyam, jaminan nyang empat u na 10 bak. Teukeudi meunyoe hana ngon kubayeue meuh droen dalam padum buleuen nyoe, neubi kumutang meuh 3 buleuen, neubi kumutang meuh simanyam, nyoe tengok tampo 3 buleuen, nyang empat bak u na 10 bak. Teukeudi meunyoe memang hana ngon kubayeue, nyan bak u nyan neujok droen. Sama dengan bak u nyan borok. Nyan nyang jeuet. Huköm borok han jeuet cok manfaat. Han jeuet cok manfaat lé ureuëng po péng, po péng nyang tukang peutang. Han jeuet. Meunyoe geucok manfaat bak hareuta gob, nyan gobnyan pih lakée idin. Oh, geukheun lé ureuëng po meuh, jeuet teungku, lôn jok meuh keu droen simanyam, tapi u nyan neubi kuék ilôn jeuet. Geulakée göt-göt. Lé ureuëng po bak u geupeugah, "Meunyoe droeneuh ék kubi, neuék iju man, meunyoe peureulée-peureulée neuék iju." Ateueh nama lakée, kon geupeugah syarat, barô kubi, beukabi lôn ék u. Nyan hanjeuet u. Nyan ka tapeugah syarat, hanjeuet. Teukeudi geuék u lé gobnyan, tamutang meuh simanyam, bak u na 10 bak, 10 goe ék, kana meuh ngon dua manyam nyang geubloe, nyang ka glah utang. Nyan na payah bayeue lé meuh. Pakon gobnyan ka geuék u nyan. Nyang sakét, meuh pulang lagée thot, bak u tanyoe tukok-tukok habéh. Nyan inan hanjeuet, hanjeuet gala nyan. Nyang jeuet borok nyan, bukon peuduek nyan keu jaminan. Ha, ka. Selanjutnya, dong keuneuk tanyong Abiya, peue huköm dendam payah untuk tapeumeu'ah? Kiban pertanyaan? Abiya, peue huköm dendam? Hai dendam meudendam desya. Hanjeuet dendam, hareuem keu soe tadendam. Hai keu ureueng peusakét até tanyoe, keu ureueng cok tanyoe, keu ureueng ilanya tanyoe. Meutadam itu. Hanjeuet keu hana geupeurunoe nyan. Dan nyang jeuet keu pertanyaan lom, nyang cukup susah Abiya bak tapeumeu'ah. Memang nyan. Pakon payah bak tapeumeu'ah, sabab meunyo tapeumeu'ah tamong syeuruga, ipeugah lé Iblih bèk kapeumeu'ah ilèe, teungoh teuka tuha tapeumeu'ah. Ladôm na ureueng sa, nyang droe ku meunyo meunan ku na peumeu'ah tadi. Nyang kon-kon buet kah. Nyan dum di ilanya kah kapeumeu'ah, bèk piah na utak kah. Nyan bèk na peuteh ureueng kheun nyan, nyan Iblih nyan, hi ureueng. Hukum dendam mendendam tak boleh. Haram. Allah Taala hana geudendam meunan. Meupakon bak tapeumeu'ah nyoe payah that. Memang payah. Memberi maaf itu lebih sakit. Geuyue saba. Saba ju keudeh bak sakét nyan. Memang bersabar itu susah. Menyia-nyiakan pahala yang kita dapati melalui kesabaran, itu bodoh. Ka geubi pahala lé Allah. Memang tanyoe sakét, geuyue saba. Peue makna saba? Peumeu'ah kai peubuet brok u tanyoe. Peumeu'ah bèk tadam. Bak peumeu'ah nyan geuyue saba. Membutuhkan kesabaran yang kuat untuk bisa memaafkan. Karena sakét that. Adak sakét peumeu'ah ju keudeh. Peutheun sakét nyan, geukheun saba. Oi lôn hai kusaba model-model nyan. Bangai lé Allah Taala geuneuk bri pahala melalui saba, tanyoe han teutueng. Pakon han teutueng? Karena lé geutanyoe han sép, han sép ileumèe makrifat teuh. Han deuh taeu lé geutanyoe peue balasan nyang geuneuk bri lé Allah keu geutanyoe meunyo tatem peumeu'ah. Yang jelas, innallaha ma'as sabirin. Ureueng nyang saba nyan sabe-sabe dalam pertolongan Allah. Geupeugah lé ureueng nyang duek-duek na sakét, hai tasaba. Saba na bataih. Nyang geukheun saba hana bataih. Meunyo saba tapeubatah, berarti hana saba. Karena awak kheun sabar itu ada batasnya loh. Meunyo ureueng geupeugah sabar itu ada batasnya, cit tan saba bak keu phon kon. Phon kon ju hana saba. Saba nyang geukheun saba ka hana bataih. Kesabaran itu tiada bertepi. Kesabaran itu tiada berpinggir dia. Dia itu pemberian Allah. Geujok kepada até nyang luwah. Meunyo até nyang luwah iman, até nyang gét, nyang gét pemahaman, maka tidak ada kesusahan. Biasa mantong nyan. Tanyoe tersakiti, até peusakét, igop sakét. Nyan soe salah? Peue salah awak peusakét, peue salah geutanyoe nyang sakét? Salah tanyoe. Pakon até peusakét, sakét? Ci meunyo teukeudi kheun lé gob, takheun tanyoe, kapike kah teuka kheun keunoe sakét até ku, hana kuat, hana sakét lu até ku, kakheun ju lom, nyan hai kheun lé. Item kheun gara-gara tapeugah sakét. Nyang ladôm-ladôm si ureueng jih nyan tugaih. Na ureueng lam donya nyoe si tugaih sakét-sakét gob. Itanyoe tugaih lam donya nyoe theun-theun sakét. Biasalah tugaih baju-baju teupok. Tameugot-got, bèk tameudawa-dawa, bèk tameudam-dam.